Buenas noches, tutor y compañeros. Soy Guido González Posada. Te voy a explicar el diagrama de bloques de procesador de audio con 6 efectos de sonido. Vamos a explicar el efecto delay con un filtro FIR, donde configuramos el respectivo filtro y observamos con la señal, con el osciloscopio, una señal de retraso. La respuesta al impulso de señal discreta con 4 retrasos. Los retrasos los determinan los valores de las 4 ganancias que asignamos. Yo tengo retraso de 0,2 a 1 segundo. Con la guitarra se escucha un sonido de efecto de eco y un sonido metalizado. Con el efecto trémolo, llevamos la configuración del filtro. Se observa un envolvente de señal de 15 Hz sobre la señal de 100 Hz que afecta la amplitud de la señal de alta frecuencia. Con el analizador de espectro se observa la señal de entrada con respecto a la señal de salida, se traen unas bandas laterales. Con el audio de la guitarra se escucha un efecto de eco y va aumentando gradualmente. También se escucha un efecto metalizado. Con el efecto flanger es un efecto de modulación que suma la misma señal con versiones reemplazadas, eco variable respecto a un oscilador de baja frecuencia. Con el osciloscopio se observa el efecto de modulación. Pues al saber de espectro no se ven cambios significativos. Y con la guitarra, el audio de la guitarra escucha un efecto de sonido de un lado para el otro en los parlantes, sonido lento y un efecto metalizado. Con el efecto de distorsión o saturación, es cortar la señal o volverla cuadrada a ciertos niveles de arriba hacia abajo. Vemos la configuración del filtro. Se genera una señal de salida cuadrada que hace que el audio tenga un efecto rockero. Se genera una distorsión armónica por la forma de la señal. Aquí se observa en el adaptador de espectro la señal azul de salida, se genera un efecto la entrada, y se observa que la entrada salida tiene distorsión. Con el audio se escucha el efecto de un lado para el otro en los parlantes con efecto de eco y metalizado.